Narogyanan ti pan nakarenovate iti munisipyo iti ili a Caoayan. Dayta ti impakaammo ni Municipal Engineer Elmer Padaung. Addaan ti 1,600 square meter akalawa. Addaan talo nga kadsaaran apasdek. Ken umabot iti nasorok a 44 million a piso. Iti pundo na tinasao nga maaramid a munisipyo. Adda nagkapo nga pundo iti RA 7171 a 15 million a piso. So dito de plano na nga naaramid ket damit pundunan nga initial nga 15 million. Totally nga maduprak dayay daan munisipyo tayo. Kasla colonial type mo lang dito, kasla mo lang dayay dati. Nga makita yo dayay dati ko pa kasla American style ko man tigo ano so nga customer lang dayay ko maaramid. Temporaryo pa lang agup opisina dagiti empleyado iti ili a Caoayan sa Baluarte. Ingga na malpas iti proyekto. Daytoy kabarbaro nga munisipyo tayo pa 3-story building at the basement na ya dantog di baba basement na nga pagbudegaan. So 3-story daytoy salamat lang dagi PNP building nga madama 3-story mat lang. So naurnos mata dagiti ko panakay masimpa dagiti opisina nga ada kam to amin digayen may sakam to nga pera lang ti ko DJ health ta damo dating building da. So kadwamin to ti Bureau of Fire dito first floor. Innayo na pinga impakam iti natakamat ko opisyal kang ronaan na dagiti agnaed iti ili a Caoayan numapang kay ti munisipyo ket agturong kay laeng iti Baluarte. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.